Лераме бусулба нах, вайна тахана хьошалгӀа веана ву-кх цхьа жима хьехамча, цхьа жима къонах. Вайна хьехам бан, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хеставан. Урус-Мартан кӀоштера, ГӀойтӀа йолчу юьртара, Малх аьлла цӀе йолчу берийн бешара, 6 шо а долуш, тӀаккха Алихан ву вайна, дечуха веана, Дала мукъалахь, цуьнга вайна хаза Делан Элчан цӀарах долуш долчу маьждигера минбар тӀехь хьехам бойтур бу-кх вай. ТӀаккха хуур ду вайна, тахана вай мажлис эрна йоций, хьабахьаш хир болуш болу некъ беркате хилар. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла салам-маршалла ду шуьга. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай вовшах кхетар Шен дуьхьа дойла. Ас шуьга а боху, вайна тӀебеанарг сийлахь бутт хиларца. Ас шу декъал до хӀокху сийлахь хилла болчу баттаца, шен чохь сий долуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь дуьнен чохь хилла болуш болу бутт бу хӀара. Дала кхоьллина хилла долуш долу хӀокху латта тӀехь Дела хилла болчарех уггар сийлахь хилла волуш волу кӀант дуьнен чу ваьлла хилла болуш болу Рабиул-Аввал бутт бу хӀара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай муха вуьйцур вацара? И Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла хилла болуш болу беттан сий вай муха дийр дацара? Оцу Элчан, Делан салам хуьлийла цунна, дуьнен чу валар, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа цунна киар, и киъ волавеллачул тӀаьхьа цунна гӀайбет хӀоттар, и гӀайбет хӀоьттинчул тӀаьхьа дуьнен чохь цо яьккхина хилла йолуш йолу хан ерриге исбаьхьа хилла хилча. Делан Элчан, Делан салам хуьлийла цунна, дуьнен чу валар Аминас дуьйцу, Делан Элчан нанас. И Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дегӀал схьакъастича, оцу Элчан Мухьаммад цхьамма шен дегӀал нур схьакъастира. Оцу шен дегӀал схьадаьлла хилла долуш долу нуьро шен маьӀӀо вай ерриге а серлаяьккхира. И Элча, Делан салам хуьлийла цунна, дуьнен чу тамашийна велира иза. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала халкъана дӀахаийтинарг иза башха адам дуйла. И Элча дуьнен чу ваьлла, Ӏуьйре кӀегийра везий сийлахь волчу АллахӀ Дала. И Элча дуьнен чу ваьлла хилла волуш долу де схьакъастийра везий сийлахь волчу АллахӀ Дала. И дуьнен чу ваьлла, иза киъ волавелча, Делан Элчан, Делан салам хуьлийла цунна, бералла а тамашийна дара. Везий сийлахь къамелаш а волчу АллахӀ Дала массо а сакъе долчу хӀуманах ларвира иза. 15